Awor aki mes ku mi buki ta bai sali, si no ta pa e yudansa grandi ku mi haya di foral, spesialmente mi kasá, i lo e tabata poko difísil, no? Pero mi kasá a yuda mi masha hopi, i esun ku a deseñá mi buki, p'esei mi ta bisa ta un buki di mama ku yu, esei ta Rafi, nos yu ku ta arkitekto. El a diseñá mi buki pa mi, dus e portada i lokual ta paden di e buki, masha masha bunita mes el a hasiel i esei ta hasi mi mas kontentu ainda, pasobra ku e ta algu di nos dos no, di mama ku yu. Nos ta trata di hasié mas bon, mas positivo ku ta posibel. Esei ta lokual mi tambe a hasi, loke mi a haña di dje. Mi ta gewoon trata di transmitié den un buki, mi a skibi nan i awor aki mi ke kompartí esaki ku e pueblo di Aruba i si akaso e ta bai krusa laman pasobra mi buki ta tradusí na ingles pa Anushka Bailey e ora ei ta posibel no ku e ta bai otro kaminda tambe. Pa boso sa un poko mas i skucha e poemanan ku a sali den mi tomo nobo, mi ta invitá boso tur sin falta, henter Aruba, pa bini djadumingu awo, shete di òktober, pa kuator, e ta dura di kuator pa rònt shetor nos ta kla, pero despues di shetor, despues di seis or i mei, por kumpra mi buki. Einan mi buki na Kas di Kultura tin un nos ta bai lansa mi tomo di poesia nobo Mas leu ku horizonte, Beyond the Horizon. Anto e entrada ta gratis, no ta paga niun sèn. Mi kier a bisa tambe serka, no ta ami so e dia ei lo ta e persona ku Lo ta pa pa boso ke skucha su poemanan, pasobra mi ta bai lansa mi tomo, pero e dia ei tin mas instansia na Aruba ku ta traha duru na elevá nos dushi i gran idioma papiamentu. Anto nos a invitá nan tambe pa nan bin huntu e atardi ei, anto nos ta bai rekonosé Nan tambe por sa pa e bunita trabou ku nan ta hasi. Esaki ta E Arubiano, bo website.